The Bicol Target Afternoon Edition. Indo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na pagka-Biyernes. Viva Señor Santo Cristo! Bisperas kan kapiestahan po ni Señor Santo Cristo. O dyan baga sa Barangay Dapdap, asin dyan sa Sitio Santo Cristo, kan Barangay San Roque, Daraga. Itatanim sa Sitio Santo Cristo yan, kan Barangay San Roque. Tama dyan sa Daraga. Happy fiesta na po, para sa aga. Pasalamat lamang kita kay Señor Santo Cristo. Maray na hapon, petsa 30 na kan Mayo 2025, weekend, Biyernes. Sa aga, tapos na sumayo. Kabangaan na, kan bulan. Ay, sinasabi ko sa inyo. Wala na, uminagi na su Nijir bonus. Tunaw na. Igwa man ako nindiit na memorabilia kan eleksyon tatanems. Siyam na pidasong kalson. Nagbakal akong siyam na pidasong brief kasuba akong udto. Day ako suminabay sa kwan sa ruso ta makasupog. Ang bit-bit ko diiton siyam na pidasong kalson. Taso kalson kong 12 nagtitirindog na tatanems. 12 iyan, sarong pang Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, hanggang Desyembre. Saro iyan kada bulan. Ay nahapon, kami po minarespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Yaon tabi kamo lamang na nag-aran tabay paramdam Ligaspi sana igwa Albay District Daraga sundo na kitang alas 5 hapon Bicol Target mantang kamo dyan nagmimerienda or naghanda na kan pamagihan. Sarabay-sabay barang kita nanguguntan mga istorya hali sa palibot Mega Force Patrol. Chief Jimmy, Pading Jim, Kumpadreng Al, Pading Jomar with Joshua, Karen Nicole Ala, and siyempre Angel Mustaza. Sa Manibela, ang mata sa kalsada, HM Henry M. Henry Mata. Master Control, ang may Mahika Medicina. Mahika Medica. Tatanems Flora. Saray-saray ko ito tatanems. Ta efektibo so sa imong bertud. Pag nakagat ko naman ining sa kong ngudoy naman sa likod buda sagil, dupo ang kutulos. Siram sa nakanlanit. Pero ito sumagayon ng tatanems. Pagkagawara na. Yan ang mga panangaw na yun sinasabi ko. Mantang sa newsroom, ang nanginginot dyan, ang daing kasawa-sawaan, padagos ang laban, walang suko, diretso ang laban. News Director Mardela, with Jen Matthew Balyaran, Ma'am Shia Leron, and Nicole Ann Gloriani, kasabay pa si Jimos Barrios. Sindaan minasumada kan mga istorya both sa radyo and sa social media news portal kan DCGB and DCGB News Online, lokal, national, international. IT Jerome Nico Martinez. Sundo anong oras ka tatanems? 5:30. Sundo kang sign off. Oh, mag-iba ko takita pagka-programa, malakaw sana ako pasiring kara EBP. Yung baga schedule, 5:30 tabi da, Jerome, 5:30, lakaw, balik naman kita tulos. Kung mamotor pa, maray baga ang pagkakaon, may nalakaw-lakaw, yan. So mga mayaman, ang
kaon minakape. Bispiras dyan sa Dapdap, Barangay Dapdap, Buda, gabos na lugares naan mahal na patron, mahal na Senyor Santo Cristo. Ako man po, si Pio Fernandez. Parang nag-iisang kami na naman. Buda basa, numan daw taday nag-titerex man lamang, riba man dyan sa luwas man na paraan taway. Uy, 0942-670-1195 ang sa kuyang smart number. 0942-660-1195 and 09-660-730-115 sa Globe. Istorya kita dyan sa luwas, aramon ta, bungkaras, dara ni Karen Nicole Ala. DZGB On the Spot Report. Aramon ta daw. Karen, Diyos marahay na hapon. Please, go ahead na. So, naputol yung linya ni Karen dali at nagkukonektar ang line ni Karen. What happened sa atin dyan sa palibot? Ayan na, nag-text na yung ating mga listeners. Oh, Triskelion, DCGB Country, 2588, good morning. Rayna. Okay, good afternoon. Yan, tabi ano. Papa Ping, pina-inhibit ni Delima ang mga pro-Duterte sa Senate impeachment trial. Aw naano man iniman si Delima na taman tapi pa ini garuman sana. Gusto sabihin mo, so mga pabor sa nasa Indoan, kanindoan patukawon, ano man na babaknik man na ini man. Linya, ni Karen, okay na. Karen, what's happening? Good afternoon. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Ang lokasyon pa, yung kita diki sa Del Amor Subdivision, kung sa'yo nagtuturo na diki, ang pagmanyar kan mga personalized kan public safety office, sa mga motorista, pati itong pagsarado ng mga tinampo, dahil lang sa digdian magiging assembly area kan mga partisipante, para sa gigidun niya na Albay Grand Santa Cruzan, niya na taon. Ngunyan, Tabi Sir Tio, makakaulay ta sa linya si PSO Chief Octavio Rivero na sa ruman sa nag-antabay digdi sa maya assembly area, tanganing malinawan Tabi Sir Tio, ang gabos sa mga oras na ini, kung sa inyo na ang magiging alternate route, o agihan kan mga motorista, sabat iso na pag-araman niya itong informasyon Sir Tio, may mga madudunong na mga motorista sa indang, ngunyan sa lakdan indang ini, Sir Octavio, si Sir Tio, Tabi Salo niya. Hello, sir. Yes, sir. Hello. Good afternoon, Sir Tio, Idol. Yes, good afternoon, sir. And primero po, Tabi, anong oras mapuon iyan na Grand Santa Cruz ang Tabi, more or less, sir? Nakipag-coordinate ako naman sa tourism. Mapunin na current position. Pero as of now po, wala pa sa mga ibang participant sa Grand Santa Cruzan. Oho, so pinaghalat na lang sa ibang pagtapos, pag-abot, mapuon na is posible, Tabi. Ayun po. Oho. Now, sa Vel Amor ang sa indang assembleya, dyan iyan sa may gasoline station palaog sa pa-SM Tabi, sir, ano? Ayun po. Okay, dyan sinda nakalatag, palaog naman sa SM. Now, hali dyan sa Vel Amor Tabi, paki-describe ka na rota, so aagihan, kaya na Santa Cruzan. Madang po kami, go ahead. Ini pong Santa Cruzan na ini, ngayon na hapon, inyong kahalabaan po hindi ka nga sa listre. Pag-alibig sa may Pilamor, duro diretso po ini hanggang sa duman sa may Astrodome. Pagkabuti sa Capitol kung right sinda, diretso ng Astrodome, duman po ang ultimong kuwan kayo dumalang kanyang posisyon. Oho, very clear, Tabi, sir. Tigpaparabasa ko kaya sukon yan. So, advisory na ipinaluwaskan traffic division, pagali dyan sa Belo Amor, ang nasabi, turn left. Kung mahaling Belo Amor, turn left, pasiring sa sentro aning Legazpi. Turn right palang, Tabi, yan, sir. Turn right. Turn right. Yan na kalabaan ng Rizal Street. Sundo duman na yan sa may Capitol. Tumbok na duman sa may
Divine Tabi, Sir Octavio. Ano po? Yes, sir. Oh, pag-abot naman sa may Capitol, diretsoan sa may PNB Tabi duman. Yes, yes. Matong maitsinda. Oo. Capital din na palawag naman sa may Astrodome. Ito ang pinakalas na frontang position. Oho, Tayo. sa Astrodome, so destino. Ngunyan tabi, dumana kita sa mga biyaheros, mga may bihikulos. Halimbawa, andara akong bihikulo, motorsiklo o private na auto, hali akong daraga, mapasiring ako digdi sa sentro kan Legazpi, sa ina po pwedeng umagi. Go ahead po. Ini pong from Daraga, 3rd Street, Daraga. Mga ragi po kami sa pagkaabot sa may katedral, matong right ka mo, then turn left, puro diretso po yung hanggang doon sa Kabangan, doon po malusot. Ayun. Turn right, turn diretso na po sa sentro kan Legazpi. Ayun, so napakasimple. Ano po? So mga vehicles coming from Daraga and 3rd District, both public and private, pag-abot dyan sa may cathedral, sa likod kan cathedral, sa may kanto baga sa may BPI, matuosinda, then wala, duro diretso na sundo naman sa may Unitap, sundo na naman sa may Puting Daga, kaba nga ng luwas ninda. Iyo po. Oho, then turn right na, Rizal Street naman. Ah. Okay, so kung yan, so mag-agi digdi sa may Vinsons Street magatabi, sir, so digdi sa may Aleco? Pwede, maagisin na digi sa may Aliko, puro diretso digi sa may tukangan kayo ng Astrodome, din latong left, diretsong Washington right, USP Hospital, then Pero iyan tabi, sir, siguro kung dyan maagi, expect na magkakaigwaning traffic sa may Astrodome, tadyan so destino kang kunyan, Santa Cruzan. ito. Oho. Dahil sa mga aling digi sa may Tauro, dumana po maagi yan sa may Pagayong Drive. So Okay. aling talaga, maagi itong Pagayong Drive, lusot digi sa may Washington Drive, Old Airport, then turn left pagkapag digi sa may USP, doon diretso na po sa Pinto Legazpi. Yan, sarong option paan kung halimbawa duman sila sa Daraga sa may Binitayan, palaog na sila dyan sa lumang airport, lusot na digdi sa may Pepperland, lusot naman digdi sa Washington, or lusot sila pasiring sa Gogon area. Iyo po. Oho. Isuhali naman ng Legazpi tabi, sir, halimbawa, digdi ako sa Rizal Street mga ngaragi. Paano ang sistema? So aling digi sa Legazpi, matong left sila digi sa may Cabanes, so pigkakaon ng Bakadike. Opo. Puro diretso ito naman sa likod, kaya ng mga maaragi sila, dumana sa may kanto kayo itong dating sa may sa likod kayo ng katedral. Ayun. Dumana sila two-way, suhaling Legazpi Daraga, dyan sa may Likan Katedral. Iyo po. So as simple as that. So ano na po ang sitwasyon ko niyan, Sir Octavio? Ano nang kwan dyan? May mga nagpipirit pang motorista sa mag-agi sa Rizal Street? Ikaw pag nagtipirit, so mga lalo kami sa street, parang luwas na sila, saro-saro. Pasaro-saro. So nalaom na yan So sa estimate nindo, mga pirang oras an-araw ka na sitwasyon kan closure kan traffic buda suri routing over? Tapi gano ko nga ni po naman sa tourism, sabi ko, kang nakakag naman sa tupi, makos na, sabi ko dahil, dako lang nagagagit ng mga motorista. Kukwestiyonan kita kayan, nag-alas 3, o mga 3:30, nag-apo, nakampag-cross road ng tinampo. Sabi ko, may mga incident pa kayo na nangyari na araw ng event, ipapasok kami ng mga motorista. Iyon. Oho. Di mga siguro, mga pasado las 7, normal lang bulos kang traffic ko tabi, sir, ano? Iyo po. Oho. Go ahead tabi. Ako po nananapunan sa mga Legazpino at yung sa mga peresita dito, mayroon din kayo na grand position, na kami po nag-agad kitip na pasensya, pwede po, sarong tao, sarong aldaw man lang po niya. Iba ko lang po yun yan, sa aga po, iguapa, naso, Flores de Mayo, sa syudad naman po ito, from Bio, pasiring dito sa may Tubangkang City Hall. Yan, oho. So hali naman ng BU ito pasiring sa City Hall. Anong oras man tabi ito, Sir Octavio? The same time. Okay. So sa aga naman, i-describe ta tabi. So,
bulos kan trafiko, halimbawa hali akong Ligaspi mapasiring sa Daraga, kumo may posisyon alas 4